Biko chini tok rok. Biko buphang kasalaio, jamra buphango. Hin dorja o kaui oro scooty burung khai tongma se oro naro thanglaikha. Nahadi ko. Hani buphango. Naithok naithok. Eko baksa habo tongkha. Naitong di ang nono phunuk tongo. Chini tok rok khe. Iko. Buino solya gajak borok hai. Iko. Nukbaikha, mo sal thana nok bwla, sal bo thangjak, tei watwi rok bo thak tei yakho. Nahadi ko buphang sa kaitham bai khe jotono. Tei mangnwi tongkha tola. Eko no scooty kai phaikha eko. Borok bo chini aming hai scooty chalogo chini tok rok bo. Oro mangse burung soi satta. Eko nahadi ko ma, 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 ma. Kwlai phaikha eko. Kasui maliya. O scooty o borok je kalaio. Chini menu wngthung, tok wngthung, o scooty o mang kalai tong borok khai. Eko nahadi kasai thangkha eko buphango eko. Eko tai rok khai nahadi eko oro se. Eko tok. Nahadi eko. Bong tongma rok khe twi rw eko nahadi eko. Nahadi eko tok. Chini tok rok. E tham kha nahadi. Eko nahadi bilai tongkha. De. Ang nono phunuk tong naitong di. Chini tok rok khai, chini menu rok khai, kato rok khai jotono mwnwi so hai mamang nahadi eko. Eko nahadi eko, eko, eko nahadi eko, eko. Nogo phaidi kiting. Narakha. Aswkno ulo phunuknai.